Frá árinu 1952 varð harfiskurinn frá sporði unninn á Eskifirði við góðan orðstýr. Síðla árs 2019 bárust þær fréttir að búið var að selja harfiskvinnsluna og leyniuppskriftina yfir á Borgarfjörð eystri. Þar hafa hjónin Kári Borgar Ásgrímsson og Helga Björg Eiríksdóttir tekið við vinnslunni. Fyrirtækið má sannlega kalla fjölskyldurekið, endur upp börn þeirra hjóna, Óttar Már Kárason og Steinun Káradóttir með þeim í harfiskvinnslunni. Hér stendur fjölskyldan vaktina saman og nostrar við fiskinn til að halda sama góða bragðinu, já og jafnvel bæta það aðeins. Já, það hittist náttúrulega dálti þannig á, sko, það voru, hafa alveg verið aðrir starfsmenn undanfærið ár, en við erum bara þrjú núna, ég og mamma mín og systir, og pappi svo eiginlega svona framkvæmdastjóri. Það bara passaði, þú veist, þau voru með fyrirtæki sem vantaði starfsfólk og við vorum til í að gera eitthvað og líka bara svona sjá eitthvað gerast í bænum og þannig að það spennandi þannig líka. Erfitt að vinna þetta fjölskyldan saman, verði engir árekstrar á kaffistofunni og annars slíkt? Það sleppur alveg til á kaffistofunni yfirleitt, þar eru yfirleitt allir hressir. En það verða náttúrulega einhverjar árekstrar en það yfirleitt reddast nú fljótlega. Það hafa orðið árekstrar hvort er í þessum samskiptum þó að það ekki verið fyrirtæki, þannig að við vön því. En pappiðinn, hann er mest úti á veiðum eða hvað, er hann meira þar en hérna inn á gólfi? Já, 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 hann vinnur ekkert hérna inn á gólfi, sko, hann er náttúrulega bara sjómaður í fullu starfi, þannig að en á fyrirtæki þá hefur náttúrulega talsverð aðkomið þannig. En fyrir þetta, þá varst þú ekki að vinna í harðfiski, já, hvernig hefur, já, þér fundist að fóta því þessu starfi? Já, sko, ég hef unnið hellingi í fiskvörkun Kalla svo eins hérna, hinn í fiskvörkunni á Borgarherði, þannig að ég hef alveg unnið í harðfiski, en þetta er svo, sér vinnsluða fyrir, þannig að eiginlega byrja bara upp á nýtt, sko. Ég kunni að flaka, það hefur nú hjálpað helling. En já, já, ég held að það hefur bara gengið vel. Ég held ég að sé alveg bara hörku starfsmaður. Hér eru að tala þrjú störf og gætu jafnvel verið fleiri og það er gríðarlega mikilvægt fyrir samfélag hérna eins og borga fyrir eystri. Já, það getur alveg munað það, sko. Þetta lítur náttúrulega ekki út eins og við séum að uppfylla mikla þörf á meðan við erum bara fjölskyldan. Þetta eru 3, 4, 5 störf sem eru náttúrulega bara heilsa störf. Þú veist, oft þegar eru og svona undanfæri ný störf eru náttúrulega bara í ferðaþjónustu sem eru 3-4 mánuðir hérna. Þannig að munar helling hvert heilsa starf sem að skapast, sko. Og ég held að við myndum alveg vilja bæta við okkur núna þegar við erum komin með starfsemina svona á þann stað sem við viljum að þá getum við bara að fara að gefa í. Það er eiginlega planið, sko. En fiskurinn sjálfur, hvaðan kemur hann? Það er náttúrulega, við kaupum fiskinn þar sem hann kemur. Við viljum helst fá hann reglulega og hann þarf að vera svona á réttum aldri, ekki alveg nýr en ekki náttúrulega margar daga gamall. Þannig að þú, við þurfum fiskinn akkurat þennan daginn hann og við kaupum hérna svona þegar það passar. En annars finnum við bara á markaði, fisk sem okkur vantar, helst hérna einhverstað nálægt. Segur hans frá sko, fiskinum, sporður harfiskur er merki sem við þekkjum mörg en fyrir það sem kannski ekki þekkja, hvað er sporður harfiskur? Sko, við framleiðum aðalega ísubitafisk sem framleiðir eftir gömlum aðferðum sem eru háleinilegar og framleiðum aðeins steinbít líka og finnst hann mjög góður. Og já, bara ofur fæða sem er alveg fáránlega góð á bragði. Það sé svo ég það. Er eitthvað sem breytist við að hann sé kominn hérna núna á Borgarfjörð eystri? Við höfum verið að reyna að breyta, að þú veist, fiskurinn sjálfur breytist sem minnst eða ekki neitt. Og ég held að við séum kominn á þann stað. Þannig að ég held ekki fyrir neytendur eða þá sem að kaupa fiskinn. Held ég að það ekki neitt að breytast. Eina sem breytist kannski er að hann verið bara betri? Já, ef við höldum áfram að læra eða mikið, við höfum gert undanfæra, þá hlýtur það að vera. Verkefni brotið að byggðir hefur náttúrulega gert alveg helling, það var bara þó nokkur fyrirtæki komið í gegnum það, eða sko, ég var að segja bara grætt á því að fá styrki þaðan. Það að bjóða upp á svona styrki, það bara fær mann til að hugsa, fær mann, jæja, hvað getur gert, hvernig getur nýtt þetta, hvað getur gert betur. Og það er eiginlega bara, þú veist, svona stærsta. Þannig að, já, auðvitað, bara gera það helling.